bateh ko. Iko kambiang nyo makan ko. Macam pirik kariang. Baa Pak RT ko, kecek ka dibaliannyo nasi tangah ari, ka dibaliannyo es tangah ari. Iko lah ko sudah karajo, ndak ado tibo-tibo nak mancogok angok kamai. Indak ka dicuah awak ko. Karajo lah sudah sudah ya. Mai ko. Yo. Ah. Siap. Ko lah sudah, Pak. Hampir sudah, ah. Tengok karajo juo, lai salasai karajo ko. Hampir sudah, Pak. Ko apo lah sudah model ko? Kan hampir sudah ko, ko lah batabang ko. Ko lah Batang karambia yang ditabang tu siko, nak siko tu ko apo tabang model ko? Iko bisa paguno untuak tonggak ampaian kain bisuak ko, Pak, dikabekan tali mungkin ah. Ah, iko dibaka bisuak lai. Ko condong ko, umpuk kapalo rumah urang, awak tu kanai ko. Iko lu barasiah ajo ko. Beko barasiah, ado bawa TS, ma nasi tu? TS lalu makan yo do, jam makan TS minta ajo. Iko lu salasai do ko. Hampir sudah ruang Bapak sorang siko tadi lah kajang, Pak. Iko baa lah bantuaknyo ko lah. Ah, cubo pangkek itu, ciek. Ah, barek tu mo. Pokoknyo tahu ambo ko kayu ko samo daunnyo ambo ajo pisahkan. Iko lakek jo kayu samo dahannyo. Baa caro? Iko awak rasiahan sudah. Gaji baa carito, Pak? Kalau gaji, saba jo. Aman, pitih samuo ko ha. Iko jo japuik ka rumah pitihnyo. Kalau sudah, japuik. Salasai ka laju samuonyo, yo? Pak. Pokoknyo ambo siko liek salasai samuo. Nasi bao ko, Pak? Biko jam 6 sanjo anta nasi biko. Jam 6 sanjo, jak pagi lo do sarapan wak, Pak. Urang karajo dulu jo, baru gaji kasih, baru nasi dipitih. Kasih. Iko lu karajo salasai, gaji mintak, nasi mintak yo. Babuni-buni paruik, Pak. Es santan yang otak Pak me ko. Iko kan karambia ajo ko. Bisa juo makan karambia ko mah. Baraia indak tu karambia model tu. Bakuncang indak tu. Ado kuncang ko ha. Dah karajo lo. Ajo dah. Oh iyo, iyo, ko pinjam lah diang. Ko jo buka ko makan ko dulu yo. Macam pirik kariang basalahan Pak RT ko. Iko karambia nyo makan ko. Macam pirik kariang. Iko ni gaji awak ko. Iko ka gaji biko ndak? Iyo, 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 Pak, iyo, Pak. Iyolah. Awak gaji awak ni kan terketak gaji. Gaji biko nah, kalau salasai minta gaji kini. Lewai dah, Wak.